بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. تنزيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. أم يقولون افتراه، بل هو الحق من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك، لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. Báiyain, ibá Súratus Sajida. Allah subhanahu wa ta'ala e súra ibár mazé formar, Allaye ki hoór báiyain, añára buzíbolla sai. Tanzilul kitab, Allaye hoódde e kitab ibáre Allah subhanahu wa ta'ala kitab ibáre de asé nazil goijjé. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Kitab ibá nazil óiye de Rabbul Alaminor torfóttu nazil óiye de, yiánor mazé honó cók cubá nái. Allaye kitab ibár garanti der. Kitab ibá Rabbul Alaminor torfóttu nazil óiye de, yiánor mazé honó cók nái, honó cubá nái. أم يقولون افتراه. Ehón Allaye hoódde ki itará e hotá hoódde? Híbaye, yáni Rosúle kitab ibáre eftera goijjé dé, banawati goijjé dé, banaiyáre ainné dé. بل هو الحق من ربك. Allaye juab ki der? No, no, balke e kitab ibá tuáñr Robor torfóttun hók. Ó báiyain, hotá Allaye kitab ibár zomanot, Allaye kitab ibár de asé garanti, Allaye nize baze der. Allaye hoódde ki, bolke kitab ibá tuáñr Robor torfóttun hók. لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يهتدون. Kitab ibá nazil kiyólla goijjé dé? Nazil gorónor moksód ki? Kitab ibá nazil goijjé dé, taake tuñí kitab ibáre, ibá loi endilla eggúa koumoré húciyari dibolla, enzar dibolla, ze koummor hañsé tuáñr age honó húciyari doiya no aiyé, enzar doiya no aiyé. Toi enzar dile keén óibo dé? Húciyari dile kitab ibá loi keén óibo dé? لعلهم يهتدون. Taake manúic iín hedayot faibolla. Tóile báiyain, e kitab ibá hedayot moksód, Kuran ibá, kitab ibá hedayot moksód. Kitab ibá fori, kitab ibáttun hedayot loon, hedayot foon, hedayot wala bonon, yián óilde moksód. Hedayot moksód. Ó báiyain, hé en uggúa kitab, ze kitabbár garanti Allaye nize baze der. Ar kitab ibá nazil kiyólla goijjé dé, moksód kitab ibáttun hedayot loon, hedayot wala bonon, hedayot foon, yián óilde hedayot óilde moksód. Aijja añára duniyair manúic ókkole hé en uggúa kitaboré fora banai félaiyi, borkotolla foron. Duniyair mazé en honó kitab nái, ze kitabbáre cúde bana lofzó fora, en honó uggúa kitab nái. Foittí kitaboré de asé buzí buzí fora foré. Ó báiyain, aijja Allar kitab ibáre de asé ki, manúic ókkole ki banaiyé? Lofzó fora banaiyé. Foillé suwab faiba. Ó báiyain, kitab ibár moksód óiye dé hedayot. Allaye nize baze boyan gorér, kitab ibá nazel gorá giyé dé, taáke kitab ibá loi tuñí endilla uggúa koumor hañsé, endilla uggúa koumoré enzar dibolla, húciyari dibolla, ze koumor hañsé tuáñr age enzar doiya, húciyari doiya no aiyé, taáke koum híba, لعلهم يهتدون, taáke koum híbaye kitab ibá loi hedayot wala boni fare fán. Hedayot fon moksód. Aijja hé kitab híba añárar góre góre, añárar háte háte kitab híba asé. Ó báiyain, e hotá iín añára nizor nofsór uore báfi. Hál ki aññí kitab ibáttun hedayot loir? Hál ki aññí kitab ibár ayat iínoré buzíyaré nizor nofsór mazé nizoré hádi banaiyí, nizoré hedayot wala banaiyí, nize kitab ibáttun hedayot loir? Yián nizor nofsór uore nizottún añára nize baze báfi. Tóile añára zodi añára nizor nofsór uore zodi añára báfidde óile, ó báiyain, añára kitab ibáttun hedayot faiyum zodi añára nizor nofsór uore báfidde óile. Tóile hotá iín Allah subhanahu wa ta'ala tuáñra edde añáre hoódde hotá iín. Aró Allah subhanahu wa ta'ala, Allaye nizor taarif gorér, Allah híba honnúa, zibáye kitab ibá nazel goijjé. الله الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام ثم استوى على العرش ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. Allah, Allah híba hon zat, hon zator torfóttu kitab ibá nazel gorá giyé dé? Ze Allaye, zibáye, الذي خلق السماوات, ze Allaye asmanoré banaiyé, والأرض, zominoré banaiyé, وما بينهما, asman edde zominor dormiyanor mazé zoto kessú asé, iín beggúnoré banaiyé, في ستة أيام, ستة أيام or mazé, só dinor mazé, ستة أدوار, ستة أيام or mazé, só dinor mazé banaiyé. ثم استوى على العرش, fitin Allah subhanahu wa ta'ala arcór uore istawa óiye. Arcór uore istawa ówa mani, arcór uore istawa óiye. Yáni Allah híbaye asman, zomin, iín banaiyaré, asman, zominor dormiyanor mazé zoto kessú asé, iín beggún banai, iínor uore hókumot gorér. Ibá hákem. ما لكم من دونه من ولي ولا شفيع أفلا تتذكرون. Tuáñralla, ما لكم, tuáñralla, Allah híba baade ar honó woliyó no tákibo, woliyó nái, honó kiyé cófaric goríyo nái, honíkka cófaricó gorí no faribó. Allah híbar hañsé tuáñralla Allah híba baade honó woliyó nái, honó cófaric goríyo nái. Tóile añárattún Allah híbaré woli bana foredde. Allah híbaré zodi añára woli banaibólla saidde óile, tóile añárattún ki gorá foredde? Allar kitab ibá ettibá gorá foredde, Allar kitab ibáttún hedayot luwa foredde. Allar hotá iín zaniyaré, Allar hotá iín zaniyaré nizor zindegir kanun banai luwa foredde. أفلا تتذكرون. Allaye ki hoór, tuáñra kitab ibáttun nosíhot kiyá nolor? Tuáñra kitab ibáttun nosíhot kiyá nolor? Tuáñrattú ki óiye? Tuáñra zikir ibá kiyá nolor? Ó báiyain, Allah subhanahu wa ta'ala hár uggúa insánor nofsór mazé añáre ónoré e hotá iín Allaye hoór. Tuáñra kitab ibáttun, endilla uggúa kitab, zibá garanti diya kitab, e kitab ibáttu tuáñra nosíhot kiyá nolor? يدبر الأمر من السماء إلى الأرض. Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? Amoror todbir gore, amoror todbir gore asmanottún zominor torof. ثم يعرج إليه في يوم كان مقداره 1000 سنة، كان مقداره 1000 سنة مما تعدون. Fitin, hé amor iín fitin uruj ó, Allah híbar mikká uruj ó, uor mikká uçé, في يوم, endilla ekkán dinor mazé, كان مقداره 1000 سنة, ze dinnánor miqdar 1000 bosór, مما تعدون, ze 1000 bosór tuáñra duniyair mazé ziín gontí goró, héndilla 1000 bosór din híanor miqdar, hé din híbar mazé iín uruj ó, uor mikká uçé. ذلك عالم الغيب والشهادة، ذلك عالم الغيب والشهادة العزيز الرحيم. E Allah subhanahu wa ta'ala híba óiye de alimul ghaib. Ó báiyain, uottún ziín zikir goríyaré aiccí, Allah subhanahu wa ta'ala ze Allah Rabbul Alamin, tamam jahanor Rob, Rabbul Alaminor torfottún e kitab ibá nazil goijjé dé, yiánor mazé honó cók cubá nái. Allah híba honnúa, ze Allaye asmanoré banaiyé, zominoré banaiyé, asman, zomin, iínor dormiyanor mazé zoto kessú asé, iín beggúnoré sittati ayyamor mazé banaiyé, só dinor mazé banaiyé. Fitin arcór uore istawa óiye. Hé Allah, Allah híba óiye dé, ذلك عالم الغيب والشهادة. Tóile bananor baade amoror todbir ó Allah híbaye goré, asmanottún zominor torof, fitin uor mikká uruj ó. Endilla ekkán dinor mazé ze dinnánor miqdar 1000 bosór ziín tuáñra gontí goró. Hé Allah subhanahu wa ta'ala híba óiye dé alimul ghaib, ذلك عالم الغيب. Híba óiye dé alimul ghaib. Ghaib híbattú zana asé dé, ar honíkkattú zana nái. والشهادة العزيز الرحيم. Ghaibor yó zanoiya híba, cahadotor yó zanoiya híba, haziror yó zanoiya híba. Híba óiye dé bicí zobordos, rahám goróiya, ador goróiya. Aró Allah subhanahu wa ta'ala kuliyaré boyan gorér, Allah híba honnúa, ki ki ham ókkol goijjé dé. الذي أحسن كل شيء خلقه. الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين. Allah híba honnúa, íba hon zat, zibáye hár cisore, hár cisore bicí cúndor goríyaré banaiyé. Ar insánor hélkiyot, insánor bana, وبدأ خلق الإنسان من طين. Insánoré bana, insánoré hontí banaiyé cúruttún, miçittún insánor bana cúru goijjé. Tinottún cúru goijjé, miçittún bana cúru goijjé insánor. ثم ثم جعل نسله من سلالة من ماء مهين. Fitin meçittú bana cúru goríyaré fitin insánor ze ekkán nosól asé, insánor nosól hontú goijjé? من سلالة من ماء مهين. Endilla uggúa ehánot gorá zade fanír fúça, zibá nutfar fúça, moni buli hoói, zibá nutfar fúça, ehánot gorá zade fanír fúça, híbar monir kúlasa. Allaye hoódde híbattún insánor nosólore banaiyé, insánor nosólore gorí diyé. ثم سواه، ثم سواه ونفخ فيه من روحه. Fitin boraboijja goijjé, nutfar fúça íbare boraboijja gorí baade, borabor goríyaré banai baade, ونفخ فيه من روحه. Fitin híbar mazé nizor ruúhottún ki goijjé? Nafka goijjé. وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة. Fitin Allah subhanahu wa ta'ala ki formar? Fitin Allaye hoódde, وجعل لكم, aññí tuáñrálla gorí diyí, السمع, tuáñrálla hanoré gorí diyí, والأبصار, sukóre gorí diyí, والأفئدة, kolob, dil, kolobóre gorí diyí. قليلا ما تشكرون. Bicí hom manúic tuáñra Allar cúkur goródde. Tóile ó Allaye hoódde, ó insán zati, aññí noni tuáñráre banaiyí dé. E tuáñráre Allaye hoódde, tuáñráre endilla gorí banaiyí dé. Endilla gorí banai, banaiyí dé, banaiyí, tuáñrálla hanó diyí, fúnibálla, Allar ayatoré fúnibálla tuáñrálla han diyí, tuáñrálla suk diyí. Fitin Allar ayator uore suke sai, hane fúni, hínor uore todobbur goríbálla, bafibálla, aññí kolob diyí, dil diyí, táke Allar hotáre bafiyaré, buzíyaré, zani loibálla. Kintu قليلا ما تشكرون, tuáñra bicí hom manúic cúkur goródde. Cúkur goródde mani Allar kitab ibár ettibá goródde. Bicí hom manúic Allar kitab ibáttun hedayot loódde. Cúkur mani Allar kitab ibáttun hedayot loi, Allar hotá iínoré buzí loi, zani loi, mani híinor uore amol gorá. Yíanor nam óilde cúkur. Te hé hotálla Allaye hoódde tuáñra bicí hom manúic, tuáñra cúkur goródde. وقالوا أإذا ضللنا في الأرض أإنا لفي خلق جديد. Aró e manúic ókkole ki hoiyé? Hoódde añára zettót mazé zominor mazé reza reza ói zaiyúm, fosi goliyaré zettót mazé zominor mazé reza reza ói zaiyúm, أإنا لفي خلق جديد, ki añáráre arekbar noya gorí, noya gorí yáre asé añáráre arekbar bana zaibó? Allah subhanahu wa ta'ala e hotá yíanor juab ki der? بل هم بلقاء ربهم كافرون. Allaye hoódde, no, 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 no. Bolke manúic iíne hítarar Robor loiyaré mulakat gorá foribó de. E mulakatoré ki gorí dedde? Kufuri gorí dedde. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. Allaye hoódde, tuñí hoói do, e manúic iínoré tuñí hoói do, ze manúic iíne ki hoór, añára zodi meçir mazé, zominor mazé añára zettót mazé reza reza ói zaiyúm, ki añáráre arekbar noya gorí tulá zaibó? En hoódde manúic iínoré hoói do, قل, tuñí hoói do, يتوفاكم, tuáñráre wofát dibó, malakul mout, tuáñráre malakul moute ki dibou? Wofát dibou. Malakul mout honnúa? الذي وكل بكم, ze malakul moutoré tuáñrár uore wokil gorí diya giyé. Hé malakul mout híbaye tuáñráre wofát dibou. ثم إلى ربكم ترجعون. Fítin tuáñráttun tuáñrár Robor mikká louthiyaré fíriyaré tuáñráttu zoó foribóu. Ó báiyain, duniya yíanor mazé, kainator mazé, zedúkkun insán, zedúkkun aijja manúic ókkol duniyair mazé féli giyé goi, ó báiyain, añára insán zati, honó uggúa insán duniya yíanor mazé basiyaré táki faribóu de nái. Añára honíkka táki faribóu de nái. Hé hotálla Allaye hoódde mori duniya yíanor mazé Allaye tuáñráre wofát dibou, molokul moute wofát dibou, ze molokul mout tuáñrár uore wokil gorí diya giyé. Molokul mout híbaye tuáñráre hámaha wofát dibou. Fítin tuáñráttun tuáñrár Robor mikká fíriyaré zoó foribóu. Ó báiyain, zodi añáráttun añárár Robor mikká zodi fíriyaré zoó foredde óile, tóile Allar sámne tíya foribóu. Kiyamotor din Allar sámne tíya foribóu. Allah subhanahu wa taala fusár goríbou hár uggúa insánottún, ألم تكن آياتي تتلى عليكم. Ó mor banda, ki tor uore mor ayat telawot gorá no za? Ayat no aiyé? Ó báiyain, Allar ayat iín aijja añára fúnir, añárar sámne asé, añárar átor mazé asé kitab íba. Allah subhanahu wa taala héttor mazé ki formaibóu? وكذبتم بآياتي ولم تحيطوا بها علما أم ماذا كنتم تعملون. Tuáñra mor ayator elóm zani no loiyaré, eháta no gorí, elómor eháta no gorí, tuáñra ziín amól ókkol goijjíla, híin ki amól goijjíla de? Har hotá maniyaré soillíla de zominor mazé? Ó báiyain, háilla kiyamotor din fard fard, hár uggúa insánottún, añáttun, tuáñttun, háilla kiyamotor din Allar sámne juabdihi gorá foribóu. Hé hotálla Allah subhanahu wa taala añáráre Allar hotá iín buzí loi, Allar hotá iín, iínor uore amól goríyaré Allar rozamondi hásil goríbolla Allaye añáráre toufik douk. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.